Kechengsi Inter College Cricket Tournament Championship Angdung Kiti Kapathu pon. Borjan Cricket Club Association atum pen cepatirpi ponsi. Kedam tang wosik aceklo ni pai hini arni penceng ponsi. Pini jak honga ceklo ni pai hini arni. Dipu Government College Lapen Deopani Higher Secondary School atumang bong. Angdung Kiti mate final match pathu pon lo. Bokajan Subdivision ke parlo pon lakha inkoira isi Borjan MAC constituency arlo Guligaon pathu aklamalong Borjan Cricket Club Amaipu Raju Ingleng lapen ari sanghua tumpen patirpi ponsi Kechengsi Inter College Cricket Tournament Championship bipon pen pini jak hong ni phai hini arni Angdung Kiti pathu pon lo pini bangso Angdung Kiti ke pathu pon ajai mek along Aluhi Sarpo Aman Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surya Rongphar VDC Chairman Sonaram Singnar Food and Civil Supply Chairman Philip Teron Karbi Anglong Cricket Association Amaipu Sardili Bay Reopani College Principal Boson Rongphar Guligaon SGB Kiri Ingti Guligaon GB Babu Ingti Ratsai Klem Bangpu Rasbu Teron Atum Pen Chenglok Penang an manpeng kedo kethe kiding atum cetong donsi pini cricket tournament championship Angdung Kiti ke pathu pon along ardi pidunlo pini bangso ke pathu pon along Karbi Anglong Cricket Association Amaipu Sardili Bay lapen Guligaon GB Anparta Guligaon Sport Association Amaipu Babu Ingti atum pen ingpu ponsi Dipu Gop College lapen Deopani Higher Secondary School atum angbong pathu pon lo Bangso ke pathu pon along Dipu Gop College atum theng paprangsi Haro isira troksi kebra sirkep an target pilo Adun thu Deopani College atum theng pen troksi kebra isi ran ansi chitu unchot ajok Dipu Government College atum chepahai pondet lo Bini bangso ke pathu pon along Dipu Gop College pen man of the match Tenu Teron Best bowler Sam Rongpi man of the series Sam Rongpi atum si chepalong pon lo Lapen copa pon aluhi sarpo atum pen nong epajir ponsi Bini Angdung Kiti ke pathu mesen pen pacun pon lo pusi nilito maphan berta nang pali Arnam lang pipen dhorom terang report Northeast Today News Sopangsi nam tu macam fan kadom bajalo Miltum Borjan Cricket Club Labangso Penetum organize ponlo Inter College Cricket Tournament Championship Cup Usamen yepono madang de diponlo June 2nd June pen pangcheng ponsi ini July 2nd abangke Angdung Kiti padang de final match itu diponong lo kasi labang sulong ciklo ijon angbong pen nilitum ti bang padang de college kasi tong gelahan lo college la pen high secondary kado kabi ingkora phobak do Lasila kadu kabi ingkora pho atum sami misen pen dak Guligao Sport Station playground long wang pen ke pathu tame samjin pen si parlo apen pini sami final Angdung Kiti ani sami misen pen si chunpon lo asila bangsu long akirap ke thenai abang letum choru pon ingtung bangke Borjan MAC padang ke sorjorong phar badang ke Karbing long Thomas Council EM Alang li nilto phan proposal ki pidama tengpen alang li cipapleng apat alang li phan tami suri jurupa pikhangjang lo lapen ajot dakali alang li nilto phan Borjan Cricket Club phan morning na thot tami pining pen morning pathi muchanot lapen Karbing lo ato kan lo college lapen high secondary kiton ato mas tami hanoi madang de hangoi thetan binot lapen akinang jian sami jakong horang nang cipidun po labang so alam jak sami nang pikang pot suri juropar pikhangjang lo lasin niltum long kaki nang kajab dun pluk lapen dim klong nang kipek Guligao Sport Station alang li babungki alang li hanlo presiden lo alang li niltum phan la dim klong nang kipek pot kami akiro pipar pek lo lapen keceng lapen non kijun an sami alang li nang ajab dun pluk alang itu tim pen nang ada plug pen misen miat pen botol bukan tami misen pen si pacun ponong lo lasi
ini andung kiti pon along kacipo badang ke kacitan ke lapohan lo difu government college alang letum pen diupani senior secondary school ala tim ni yang bangsi jipo pon lo no namat ke pathik pon pelang kami mo dak tinggal po la kuligo sports station atum pen lapen niltum badang ke sar sodoro pasar kan nang kile po pulo tang ke niltum cingkai pon si adin bangke jongpon po Pinirak Kuligawang Sport Association Kapathu Klamalong Borjan Cricket Club Petirpi Ponsi Kechengsi yang deng Inter College Cricket Championship Kapathu Angdung Itia Mei long situng pini stong lo kasi bangso Kapathu Cricket Kapathu aning parung aphan pudak Borjan Cricket Club atum han Kechengsi curu pajiranai alang itung la bangso college ke doan Harsenri pencenglok kado han ke pangrum pen la bangso Kapathu ing samjin pengi pacun monthai ko lalo la si alang tum nilong wang lo sidang kira mun pulo dilida ninga klong penal tumhan kacerabdun pi pajirun lo atike kaki tame ubi gini tum riso jangan tum ke klaim ke damalong la bangso aning ke parung ponai aning kang thudu nai la so hon ke ninga hangdo la bang tame lahai cricket punon football punon la bangso Kapathu yong si duelo pute hala so Kapathu ari so jangan tum mabang aning kaki ta kirungdo te itum doktor program hang CM ang li kaki ta puer karbiang long luisi sport culture padunai kalau bangso sport culture kita padunai poteng selang li penangan sports tukang turapan konsentrasi no long isi stadium kikim kupini padulo lapan part me alang li karbiang long sport association la bangso arpu deng depen karbiang long alo sport association la intar la so kene la so association do an pan tame kirap kipi ke pajir tum kadang kan bang kado lo la so hak sidaga tum kirap long nun kene lo ladak hidia kibelo ta Kuligawang Sport Association tame kasi hala bangso kapacit tono teng pensi non tum mane pu Border Cricket Cup punon badak Kuligawang Sport Association punon hala hai risoi jang tum han bangso pathuna thu pacit hang pani pan klem pon lang tum kaki CM saraning hang teng pen tono lo je churu palo la si kibangilang arni hut muning ke pathuji phan pusameni lidak akirap kipidui phan li chak lo la si lang tum misen pen la bangso Kapathu ke organize pining ke pu is karbianglong pu apartan si nisot lo muning mangger si karbianglong pu po ge east west anta pangrum et pen tumdak Kapathu pu sonte angso se Kapathu kachihung da dopo la part me riso jang la bangso non cricket kachihung bomlong la bangso aning ke hang bucket hek ke charlie pon la bangso awar sailong ko pu thela thel tum ke karbianglong ke Karbianglong Premier League pu cricket la so Kapathu ta il tum ke organize Karbianglong Cricket Association me Kapathu dutang kok anong dadelo posi aro rong ajo level bonobas college level tame la masuk Kapathu bang dunai kusin lihin pemata se churu palo Kechengsi la bangso tournament ing samjin ben bacu mothai si Border Cricket club adhan pacu churu palo la kana ko dak dimaklong ke pek penceng lo kaddo gawela Kuligawang Sport Association atau honaran kemudian info churu palo coba deh la bangso wa saido la que también la si la casa long affiliated tumhanan si kipipon dolang hai la si mupen halo la sport association alang itu han si kado ita pilo dengan bangta September Oktober ciklo la masuk kiron pondo la si hala so tangka kipita dolo plus aku la jersey football la pen la cricket sakit pinilahai ta kiron pondo la si hala non ke dake la so proteho football phalan si bisi sa importance bisoson belang si tame ni pudai chuni bangke non si cricket pathu tumdo le pute hala so association atum dhorok Kuligawang Sport Association of the cricket na thu bang tame sa team ke semar pon thegi phan pula bangso phang kichisik pon me ke phan mang kelang sodo pulo la si mo penang le pulo la si sports or mukron ponduma pulo dak Benglong alukiron ke isike la sport yani youth welfare po department pen si kiron pun padudo la pen part ame isi PNRD pen kiron padu pon la pen part ame hala social welfare pen kiron pondo kasi pinangan kosondo ho
department tin pen la tu ke thom department